Mohanpur amchaini Mohan Chaudhary kamini Somor Debbarma mungwi salba romwi mwkhango bothrai wngwi GB sakham nogo kwlaijak. Nukhung chukyano khwnawi chubakha Mohanpur tei Simnani YTF ni adongrok. Je tini oro nuk phaimani, haino phaimani, obo nini chwrai ni na? O, ani chwrai okra. Nini chwrai? Okra. Nwng tamo hwn tongmo? Somol. Somol ko parani? Mohan Chaudhary. Ha? Mohan Chaudhary. Mohan Chaudhary, bo elakani? Chakma ekdom kiran. Bo, buphuru si bo bahai o bemar rok wngkha? Abo 4-5 din wngkha na ta. 4-5 din wngkha. Hotat se? Hotat. Tamo doctor tamo sakha? Doctor to abar sai jago. Chwng chekisa khainani hinwi sai jokha. Hwnkhe, o, nini bwkha obo hai rok ma? Ani bwkha khe ekdom susto wngmani hai ma tongo. YTF rok tini je chuba phaimani obo hai rok. O ma, ang ani bwkha ekdom tongthokha. Je sikla bodol phai, je phai naiphaibaimani hwnwi. Joto, joto chini sikla bodol rok boni joto dol rok bo phai, joto no phai nai thangphaikha. Aboni bagwi ang kha srang tongthaikha. Hwnkhe ani yago bo rang puisa bo kwrwi jaba, gorib jaba. Ang amtwi khe no ego, bo kisa bo kiri khe ego hamni tang thani bagwi ang chesta khaijokha. Bongni bade ta kebo rok hai rok naiphai chuba? O, phai naiphaibaikha. Chuba kha kisa kisa chuba baikha. Sabo rok? Ani parani borok rok ta. Kebo bo bo hai rok ma tong tini borok kaisa, o, sikla ni wngwi party ni twi wngwi hai nono tini chuba phaimani. Ekdom tongthokjak ang. Norok je bong thani kaham khe paiwi vote kwplai khe rohorwi, tai borokno asai rohorwi khatamgwi norokno lukurokno naiya hinwi ma tongmani. Soi soi chwng nainai, nai tongo. Agi bo batwi chwng nai tong ta. Lukurokno tamo kwcharma chwng bini thangwi tei tabuk bini. O, ang lukurokno khai kwcharma tongo. Jesa borok phaiwi nai thango, tobo hamnani bagwi chesta khainai, nai tongna nango. Bobo phaito, bobo chathu hinwi ang nai tonglaikha. Tongthok ani bwkhao tongthok ma tongo. O dol dol phaikha hwnkhe ani takhuk bukhuk rok dol dol rok phaibai bai khe. Nini chwrai tamo rok khai tongmani nogo? Samung no khai tongo. Koi jona nini chwrai? Ani chwrai hwnkhe bwrwi kaisa, chwla kwnwi. Chwla bo bosok wngkha sikla tamasa kusu bo. Hwnkhe tabuk tini je chuba phani YTF ni president hwnkhe nwng tamo chuba sana muchung last point? Ang de, ang khe ekdom, ang ekdom tongthokjak chukta. Nini mung khe? Ani mung Girindra. Nini khe tamo khaiman? Ang khe buini samung khlai chai tongo. O, tini je norok oro je, o, takhuk Somol Debbarma no chubana hwnwi phaimani, bobo hai khe khobor rok mani, bobo hai rok khe samani hai khe. Aw, belai hambai chini puila media no, karon chwng bai baksa oro logi rok phaimani bagwi. Belai kheno hambai ma rwo. Chwng ani thani je khobor sok phaimani hwnkhe chini central ni leader, chini borom gwnang Jemnis Debbarma, bo ano miya horo phone khai saka, kaisa Chakma parani chini takhuk Somor, bini kisisa bothrai wngwi infection wngwi nai, robonwi kubutwi hai wng tongkha hinwi. Hwnkhe ang logi logi no khwnawi tongmaya, karon tani hwnkhe osohai poribarni bwskango chwng bwchana nangnai. Hwnkhe boni bagwino chini siklarokbo chwng je mansuk jortwi chwng chubalai tonglaio, chini motha tei songgothon theke bo chwng chubalaio. Boni bagwino ang ani youth je executive tongnairok bai bo salaiwi chwng chini 2 nong Mohanpur tei 1 nong Simnani je political je chini committee tongmani oborok bai mili lainai chwng bono tini financial help khainani chance hai khe bo sujok kaham manma bagwi chwng teibo kha se tongthogo. Bwskang salogo bo chwng teibo mohai patient rok mankha hwnkhe chwng chubanai. Ebong chwng oro phaiwi bono naiphaima bai belai kheno kha khamo, tani bagwi hwnkha khe nok nukhung chukya borok rok belai khe. Tai borokni bwskango je hamya sak jora tei chwng chubai tongnai ebong borokno nabo naiphainai jora jora rogo phaiwi. Hwnkhe chwng doctor rok bai kok salaimani pore khwna bini obo operation wngnai. Hwnkhe abo kubuti rok operation wngkha khe asa khaio thangkha hwnkhe taisa bini bo hamnai hinwi chwng uansukta. Karon aswk kunu wanathai kwrwi, doctor rok bo bono kaham khe nai tongo. Boni bagwi chwng bo bini bagwi teibo kaham khe treatment khai da malaino hinwi rang puisa rok je nangkha khe bwskang salo chwng teibo chubanai hinwi prostut obo hai khe nalaijak. Guardian rok le bahai rok ma tongkha, kunu rok bo sakha message rok na. Guardian rok belai kheno karon tongthokjakha, tani bagwi hwnkha khe omo hai chwng sikla rok bwsai phaimani bagwi borok chukya nukhungo chwng je thansa phunukmani sikla rok wngwi o belai kheno borok tongthokjakha, karon chwng je manmani chini je chuksak chwng collect khlailaino bo khoksa bo khoknwi khai je manmani no chwng rwphaima bagwi borok nukhung rok belai kheno tongthokjak. Ebong teibo jodi chubana muchung tongkha khe bono GB tak sakham nogo bo naijak tongo. Teibo bono chubanani muchung tongkha khe chwng kokduk tei bini tei photo hai khe ba bini bank account rok chwng ri rwnai. Jodi chubana muchung tongkha khe bono kokduk ni bising teibo chubai mannai hinwi ang kha kao. Nong patient khe kaijak da hinwi sa? Sikla, sikla na? Chini je patient hwnkha khe kaijakya kho, bo sikla. 24 ba 25 abo hai years wngkha na chini je idea o. Hwnkhe bo bwskangni salogo hamwi teibo bini samung tang thangrok ba tang sugwi bo kaham wng manani bagwi chwng omono pray khainai, sak hamwi daktino bachathun hwnwi chwng Isor thani bo sannai. Hambai.